Bismillahirrahmanirrahim. Yang kami muliakan, yang kami hormati para alim ulama, para kiai, para ustadz, para asatizah, tokoh masyarakat, yang kami muliakan para umara kita, pemerintah kita, khususnya pemerintah setempat kita. Yang kami muliakan wabil khusus ketua masjid kita ini atau ketua yayasan kita ini. Hadirin dan hadirat jamaah Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Walaupun saya minta untuk diulangi, Pak, ya. Kenapa? Karena saya dengar masih yang banyak kedengaran, maaf, hanya suara anak-anak kami yang tercinta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, ya, terima kasih. Itu, ya, terima kasih. Baru itu sudah seimbang, alhamdulillah. Bapak-bapak, anak-anak, orang tuaku baru keseimbang, insya Allah. Karena memang, Pak, begini, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena banyak juga anak-anak kita yang datang. Makanya saya itu kadang-kadang tidak terlalu menganggap luar biasa kalau banyak anak-anak yang berisik. Karena memang itu anak-anak. Yang luar biasa itu, Pak, Bu, kalau anak-anak bersikap orang tua, itu yang luar biasa. Anak-anak bukan bermuka orang tua, tapi sikapnya anak-anak itu kelihatan mattongeng-tongeng, mattunru-tunru, bersungguh-sungguh. Iyanaro tappana pappada sikapna tomatoae. Iya, taddampengakka. Tetapi kita alhamdulillah, ri lalenna iya masigitta yang paling banyak orang tua yang bersifat orang tua. Alhamdulillah. Iya, iya, saya kita bersyukur bahwa ri lalenna iya masigitta memang yang paling banyak ibu-ibu, bapak-bapak yang betul-betul bersifat orang tua. Nasaba terkadang ya tu Puang katanya, mungkin bahaya ini. Kalau engka pale'nya di luar sana, yang orang tua yang kadang-kadang bersifat anak-anak, lari-lari ko masigi e, Pak, iya tu biasa anak-anak lari-lari, Puang. Marukka ko masigi e, mattengngangngi mabbicara te marukka toi, iyaro biasa katanya pada-pada anak-anak e, tapi orang tua. Ini idi de manne gaga, yang banyak kita orang tua yang betul-betul kita mengharapkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye, sukkuruki maraja ri sitajenna Puang Allah Ta'ala. Wah. Saya juga begini, Puang. Hampir setiap saat kalau misalnya engka mabiasa mengkalingaka, saya memang itu selalu ulangi. Narekko mabbere sellengnga, selalu ulangi. Kenapa? Karena memang di dalam salam itu luar biasa yang kandungannya kalau benar-benar kita hayati. Iyarekko ripahangngi kapang, Puang, bahwa iyaro ri lalenna padduang, ri lalenna iyaro bere sellengnge engka padduangeng luar biasa, mattikkengeki, diattikkengi lo balui. Iye. Tetapi saya rasa iyewe sekedar diulangi mi bawa ipahamang. Iyaro maga iyaro bere sellengnge na hukunna ri Jawa wajib. Nasaba engka tellu padduangeng yang luar biasa di dalam salam itu. Pertama, rella duangekki supaya engka manekki salama. Iye, iye. Melo manekki tu salama. Salamaki ri lino, salamaki ri ahera, salamaki ri jamatta, salamaki ri lalengnge, salamaki ri bolata, salama semua. Ini kita mau semua. Iya, makanya itu paddoangenna bere sellengnge engka paddoangeng. Yang kedua, ri lalenna iyaro bere sellengnge engka to paddoangeng, rella doangekki, "Assalamualaikum warahmatullah." Supaya rella doangeng manekki agar semua kaca namase manekki Puang Allah Ta'ala. Melo manekki tu yamasei. Yamaseki ri Puangnge, rimaseki padatta ripancaji, rimaseki keluargata, semua. Makanya narekko betul-betul engkaki hayatiwi, rijawai madeceng-deceng iyaro bere sellengnge, insya Allah namaseki Puang Allah Ta'ala. Ye. Ye, itu. Iyaro mosona bere sellengnge. Yang terakhir, warahmatullahi wabarakatuh. Yella doangeng manettokki makkada supaya engka manekki, aga, engka manekki ribarakkaki ri Puang Allah Ta'ala. De tu gaga melo, sekalipun misalnya bagaimana kehidupatta dena makessing, maja ampeta misalnya, tetteki melo runtu barakka. Tetteki melo dapat barakka pole ri Puang Allah Ta'ala. Makana iyaro bere sellengnge, iyatu intina magi nawajib, nasaba engka paddoangeng maraja ri lalenna iyaro bere sellengnge. Tajawa lalowi hukunna wajib, walaupun mabiasa toni ri makkada, de tu na iya manenna bere sellengnge wajib maneng, Puang. De. De na manenna iyaro bere sellengnge membutuhkan semua hukumnya wajib, de. Engka nengka bere selleng narekko risampaikangngi detto na mawajibki mengkalinga pappebali misalnya. Narekko mabbere sellengki laoki ri kuburu'e. Aga, "Assalamualaikum ya ahlal kubur wa inna insyaallah." Ya. Nasaba uppanna laoki ri kuburu'e, mabbere sellekki, mattajeng manekki pappebali, magani narekko moto maneng iyaro lise'na kuburu makkeda, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Mungkin makkalari-kalariki itu medde. Nasaba iyatu matu rupa tauwe, "Yauma yasdurun nasu astata liyarau a'malahum." Faman ya'mal mithqala dzarratin, iyaro idi matti, bagaimanapun bentuk kita di dunia, nanti kita akan dibangkitkan ri esso ri munri ri kubur, maddupa-rupa tappana. Ye, Puang Allah Ta'ala makkeda. Jadi narekko loki ri kubur abbere sellekki, nabali moki itu, tapi de, ajai taja makkeda, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Moto aman ya, Om. Makkaladiki tu medde. Ya aja. Engka to nengka bere selleng, narekko mabbere sellekki, misalnya, bangsana denre iya. Narekko meloni ubukkai sempajangnge, makkedaka, "Assalamualaikum," aja to taccemana makkeda, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Kacau tu sempajangnge de. Iye, aja. Koki pale bali, tabali ni. Tetapi detto tu nawajikkangngi passadda iyaro pappibaletta iyaro bere sellengnge. Yu cukup dia, bahkan itu, ini saya mungkin sekedar tambahan, Puang. Iyatu idi makmungnge, narekko mabbere sellengngi Puang Imang, alangkah baiknya menurut nappagguruangnge agamata, Puang, purapi mabbere selleng mabbekka dua, nappaki mabbere selleng to. Walaupun ini, walaupun cukup saja nappi pammulang mabbere sellekki, selesaini sempajatta. Tetapi diamalkan ulama banyak selesaikan nasaba itu sekalipun sudah selesai, tetapi masih ada rangkaian berikut, masih ada kaitannya. Jadi narekko mabbere sellenni nappi pammulatta imam mabbere selleng, makkeda toni, "Assalamualaikum." Depa napura Pak Imam mabbere selleng mabbere kedua, leppe'ni tu, dena tu takkacue. Selesaini. Nasaba selesaini sempajatta. Seharusnya masih ada waktu yang kedua agar supaya kita masih bisa mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyewe, iye, iye. Mega wita, mega wita engka to, engka taddampengekka, walaupun ini sekedar tambahan bahwa memang itu maulid kita mau mendapatkan hikmah. Engka to wita massempajang, iya ko mabbere sellengngi, napalengengngi. Napalengengngi la kiri, napalengengngi la karang. Ini saya pernah coba-coba cari bahwa katanya ri bere selleng lara tau loki ri tama suruga la kiri loi. Boleh-boleh saja kalau memang ini kita dapatkan dasarnya, tetapi itu pun sudah selesai. Iye, bahwa itulah, iye, seperti itu. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, sininna tomatoa malebbiku engka pada syukur Allah Ta'ala. Sebelumnya kita rilanjutkan iyewe, apa, peringatan Maulidta. Mari kita bermohon kepada Allah. Mellauki ri Puang Allah Ta'ala agar apa yang menjadi hajat kita saat ini, hajat kita bersama, hajatna iyewe to punna yayasan, hajatna iye to punna masija atau masijitta maneng, insya Allah apa yang kita harapkan ri lalenna iye wettue ripammulai dengan salawat, insya Allah natarima Puang Allah Ta'ala. Mari kita bersalawat bersama-sama. Aga salawat ya apala ibu-ibu? Aga? Apa? Tibil kulub? Apa? Ayo coba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati abdani wa shifaiha, nuril absari wa diyaiha, alihi wa sahbihi wa sallim. Jadi di sini insya Allah ada pengajian ibu-ibu ya, insya Allah, karena dihafal semua. Walaupun taddampengekka bapak-bapak, dena semeddu ne pappada egana salawatna urane, makkunraie puang ye. Banyak macam selawat itu. Bahkan ada begini, "Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami." Ayo ikut. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muqtahimi. Ayo, Bu, Pak. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Muhammadun sayyidul kaunaini watsaqalaini wal fariqaini min urubin wa min ajami. Terima kasih. Begini, Puang. Menurut Ibnu Hajar Al-Haitami, Ye menurut Ibnu Hajar Al-Haitami, jika sekelompok manusia narekko iyaro rupa tauwe maddeppungengngi massalawa massama-samang, apalagi ri lalenna masiji'e, naseng menurut Ibnu Hajar Al-Haitami, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadir di tengah-tengah kita. Yewe, merinding kuat. Narekko massama-samakki massalawa, apalagi ri lalenna masiji'e, insya Allah bisa dipastikan sebagian besar ulama katakan, engka itu Nabitta hadir di pallaungetta mennang. Ye, inilah kemuliaannya. Nasaba iyaro Nabitta berada di alam yang tidak terbatas, dena mampu pakkita mitawi. Dena bangsana idi bahwa ketika kita masih hidup, kita hanya berada pada alam yang terbatas. Engkaki bawa ri lalenna lino manessae. Tapi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia itu berada di dalam alam yang tidak terbatas, sekalipun di alam gaib, makana hadere itu Nabitta ri pallaungetta mennang. Yakiki bawa Puang, bahwa ri lalenna iyewe, apabila dihadiri orang-orang yang paling mulia di dalam dunia ini, degaga cokessingi sipa'na, cokessingi sipa'na, maka kira-kira apakah tidak kita mendapatkan berkah? Iye, yakini bahwa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mage hadisna Nabitta makkeda, "Ma min ahadin yusalli alayya illa raddallahu alaihi ruhi radda alaihi salam." Dena salawa siddie rupa tau ri pallawangemmu tu mennang, narekko engkako massalawa, apalagi di tempat yang mulia ini, maka yarona Nabitta ripalisu sibawa jasana Puang Allah Ta'ala untuk bali bere selletta. Makana akkalitutuki Puang. Bahkan saya pernah baca baru-baru ini katanya, itu dianggap to kurang ajara, dianggap to tidak beradab apabila rirampe-rampei surona kissana Nabitta lalu mappasilojo aja dan tidak ada alasan. Karena anunna na penghormatan ta lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iye, luar biasa. Nasaba engka te, coba jangankan Puang, petta desa nabawa engka ceddeta tudang-tudang, apalagi Pak Camat, apalagi Pak Bupati, apalagi misalnya menteri, apalagi to malebbita ya punna masijid to engka ri Puang Allah Ta'ala. Narekko dena magello carata tudang Puang, kira-kira bagaimana adat? Iyewe Nabitta. Nabitta insya Allah yakini bahwa Nabitta engka ri pallaungetta insya Allah minimal rohna Nabitta iye te engka hadir iye. Iye makana iyaro iyako massalawaki Puang taddampengka. Ulama mengatakan bahwa salah satu syaratnya narekko melo ritarima paddoangetta, aja tapammulai tallupai mello doang narekko de nassalawa ko Nabitta. Iye. Parelluang iyatu salawa'e Puang, nabiasa maneng rengkalinga. De napappada ibadah laingnge, mabbonga-bongako de mu ikhlas, yang penting ucapkan natarima Puang Allah Ta'ala. Iye. Dan Puang Allah Ta'ala langsung baliwi. Bahkan tidak ada ajaran ri lalenna iyewe agamata, agama selletta, yang sama dengan ajaran parentana salawa'e, bahkan lebih dari ajaran yang lain, lebih dari sempajangnge, lebih dari puasae, lebih daripada haji. Engka mo? Degaga Puang. Bottina, iyaro Puang Allah Ta'ala, narekko nasuroki menre haji, engka nengka ayat makkeda Puang Allah Ta'ala menre haji yolo? Aga? Tidak ada, Puang. Nasuroki Puang Allah Ta'ala mappuasa, nasuro mappuasa jolo Puang Allah Ta'ala yolo mappuasa, makkeda puasa kae, appuasa tono? Iye. Nasuroki Puang Allah Ta'ala massempajang, makkeda assempajakko aja mute. Engka ayat teruntuk makkeda Puang Allah Ta'ala yolo massempajang, makkeda peki suro sempajang. Tidak ada. Degaga, Puang. Tetapi narekko salawa, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Iyaro narekko Puang Allah Ta'ala nasuroki massalawa, lebbi yolo Puang Allah Ta'ala massalawa, nappaki nasuro massalawa. Coba. Yewe anunna salawa e, Puang. Iye. Makana aja tabbonga taddampengakka, Puang. Iyaro ko meloki mamalakangi salawa e madeceng, iyaro riolo dena mega baca-bacana tomatoatta. Ko ri tenaga baca salawa, amu baca salawa, bawa salawa. Iye. Itu sau. Iye. Nasaba iyewe itu kare'na iyaro salawa e. Bayangkan, Puang Allah Ta'ala massuroangngi, Puang Allah Ta'ala toloi. Yang ada sekarang manusia hanya pintar memberi contoh, tapi tidak banyak yang bisa menjadi contoh. Iye Puang Allah Ta'ala massuroangngi, Puang Allah Ta'ala, engko. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu. Pada assalawako lori Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya Puang Allah Ta'ala. Makanya itu, Puang, iyatu dipahangi makkadae, narekko meloko puji Puang Allah Ta'ala, puji Puang Allah Ta'ala, napastika Puang Allah Ta'ala napuji toko, tapi syaratnya cuma satu saja. Ceddi bawang, narekko meloko puji Puang Allah Ta'ala, mupuji Puang Allah Ta'ala, melo tona napuji Puang Allah Ta'ala, aga na Puang Allah Ta'ala ceddi bacarana. Qul in kuntum tuhibbunallah. Narekko pudanni Muhammad, narekko meloko puji Puang Allah, tuhibbunallah, meloko Puang, fattabi'uni. Sure ba maccere ko Nabi teri bacarana. Iya. Jalan apapun kita tempuh, solusi apapun, bagaimanapun, narekko meloki puji Puang Allah Ta'ala, melo toni puji, acceri Nabitta, assalawat ke Nabitta. Iya. Wa may yuti'ir rasula faqad ata Allah. Nigi-nigi taati nasa Puang Allah Ta'ala, Rasulna, mutaati ni Puang Allah Ta'ala, jalannya itu saja. Makanya aja tabbongo-bonge salawat, Puang. Terutama itu Tibbil Qulub, saya pernah baca. Dulu itu orang-orang di Jawa katanya itu, sampai sekarang diamalkan. Narekko maddeppungki, apalagi mappakko siratu, ketika kita bangun membaca itu salawat Tibbil Qulub, lalu kita berdiri, lalu di depan kita masing-masing buka air atau baik baca, diniatkan menjadi obat, insya Allah. Nasaba makkeda itu hadis e, nigi-nigi massamammeng laduang 40 tau, lalu di dalam doanya tidak ada yang menyekutukan Allah, maka dipastikan doa diterima. Iyaro doa syifa Tibbil Qulub, apalagi di siratuki, narekko engka denre tau, paddeppungengngi tettotta ero Tibbil Qulub, lalu nadiakangngi uwae nabaca, insya Allah anakta mapattama tajang, Ibu. Iyaro lakkaitta biasa kajili-jili taddampengakka, tapi nungai baru diniakan, insya Allah kapan ada bakiamu itu, ini benar, insya Allah. Dena tapi nunga uwae itu, ko pura memang dibaca Tibbil Qulub, lalu salawat, lalu kita doakan, insya Allah. Dena nakajili-jili, Pak, dena. Salama itu. Itu doa. Iyaro salawat. Iya, betul, Pak. Iya. Inilah iyaro makana idi, Puang, sukkuruki maraja, nasaba engka mopi nawere wettu Puang Allah Ta'ala walaupun terakhir-terakhir ini untuk datang memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan mabiasa tu diapala maneng hadisna, iyaro hadis Imam sallallahu asyara. Bahkan ada hadis yang paling bagus itu, aqrabakumullahu indallahi yaumal qiyamah aktsarahum shalla alayya. Orang nanti yang paling dekat di sesena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, insya Allah iyaro to maega salawatna. Jadi upasengaki, Puang, saya juga berusaha mengamalkan kalau bisa. Paling tidak, Puang, engka tellu, aja lalo tallupai lalenna siesso siwenni de tabaca ro. Kalau weddingngi tabacawi, engka tellu, yaitu salawat wekka 100, la ilaha illallah wekka 100, kemudian astagfirullah 100. Aja tallupai iyewe, iyewe hikmah dari maulid ini. Insya Allah, sekalipun dalam hidup kita mungkin biasa hati kita tenang, Pak. Dawail qulub, ye, kita semua akan meninggal. Apa yang kita peroleh, kita akan tinggalkan. Kalau bukan kita yang tinggal, kita yang meninggalkan. Ye. Tidak ada. Mari kita, insya Allah. Ye. Iyanaro salawat e, makana iyaro maulid e, de tu gaga mammauli dena salawat puang. Iye, iye, mesti salawat ki, iye, itulah. Siaga, ai, na 10 mi bali mamenne na suruanga lebbi na puang itu, na de tu tamake, iye. Tapi insya Allah puang, taddampengekka narekko anu, iye. Iya, kemudian selanjutnya, sebelum terlalu jauh kita memasuki, engka biasa pertanyaan, Puang. Makkeda begini, kenapa naseng itu yang diperingati maulidnya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sementara iyaro Nabitta mateni? Kenapa bukan yang diperingati wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ini secara logika memang betul, betul. Nasaba iyaro yasengnge maulid, Puang, Ibu, peringati kelahiran Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namakkokkoe Nabitta lebbini 1400 taung, 1400 taung matena. Jadi maunya itu, jangan itu yang diperingati, yang diperingati wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi. Magai, ye, kadang-kadang engka ya pakkutanae, ye, ye. Padahal iye pakkutanae yewe mungkin salah alamat i, Puang. Nasaba magi ero idi Nabitta, dena bangsana tauwe, iyaro rupa tau biasa narekko matemi riperingati haulnya, diperingati hari wafatnya. Nasaba iyaro rupa tauwe, iyapa name biasa manessa makkada magello sipa'na, iyapa magello taruji, matepa narisseng. Iye, bedana. Tetapi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dena makkoro, dena mate, panappa nadissa magello sipa'na, de tuona makkoto. Iye, begitulah. Bahkan kemudian alasan yang paling tepat, Puang, makkamma kataneki makkeda, we, mammului. Sala itu nasaba iyana peringati kelahiranna na mateni. Iye, bukan. Iyaro Nabitta, menurut ulama'ta, hakikatnya de nengka namate. Al-anbiya'u ahya fi kuburihim. Iyaro nabi-nabie de nengka namate, tuo mannennungeng ri kuburu'na. Iye, makana engka mo nengka tengkalinga makkada almarhum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya, de nengka, Puang. Iya moko makkade almarhum Muhammad sitampe bolata, iyanu, mabiasa dengkalinga. Makana iyatu, iyanaro riparingatiwi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wettu tuo, sekalipun nasaba nakeka'na itu Nabitta, de nengka namate, de nengka namate. Bahkan Nabitta tadi saya katakan berada di alam yang tidak terbatas. Iyaro hadis, jangankan Nabitta, Puang, orang yang mati syahid ri lalenna Akorangnge, aga, "Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillah amwat bal ahya, walakin la tasy'urun." Aja makkada iyaro to mate syahid mate, tuo, apalagi Nabitta. Iyaro to mabiasa menre umrah, makkuli-kuli napala manenni hadisna makkeda Nabi, Nabitta, "Man zara qabri fi mamati ba'da wafati faka'annama zara ahyani." Nigi-nigi siarai kuburukku na ri wettukku mate, pappada laona nasiaraka wettukku tuo. Jadi iyatu Nabitta de namate hakikatna. Jadi iyanaro riparingatiwi, aga riparingati? Riparingati hari kelahiranna, tennya hari wafatnya. Iya, itulah. Ini sering muncul tanya. Yang kedua, engka to pura tanaka makkeda, Pak, magi Nabitta riutusi ri ko negara Arab, ri Mekkah, magi dena diutus ku Indonesia atau misalnya ri Bone? Magawi. Kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus di Makkah? Lahir di Makkah. Kenapa kita tidak kebagian diutus juga misalnya di Indonesia atau di kampung ta ye? Begini, Puang. Iyaro naseng ulamata, iyaro tana Mek-, iyaro nabitta, hakekatna pammase. Wa ma arsalna illa rahmatan, pammase idi maneng tu. Cedde degana nabitta deki ga, kesimpulannya begitu saja, Puang. Iya. Pammase. Na iyaro tana Mekah, ekkoniro pattengnganna linoe. Iyaro nabitta riutus ri lalenna iye lino untuk menjadi rahmat, lalu menyampaikan risalah agama Islam, maka tepat di pertengahan dunia, iyanaro pas pattengnganna di tengngana Ka'bah. Jadi koro pattengnganna lino. Iye, iyanaro nadiutus nabitta, nasaba melo nasampaikan maneng iye. Iye. Ibu, denre iya, maccili-cili ka, makkedaka, tega ri telloe? Tega tello? Purani ga dibagi? Purani? Gaga kapa purani. Begini, Puang. Matu, narekko mabbageki ittello, ye, kenapa saya sampaikan itu? Mabbage ittelloki misalnya, ko kiro pattengngana lokka mabbage. Nasaba uppanna mabbageki ittello, ko ki nyange mabbage, nalotoki parengngi di munrie, de amma kasi naruntu di munrie. Mappakkoro lona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pattengnganna lino monro diutus ko Mekka, nasaba koro tujunna Ka'bah pattengnganna lino, supaya semua bisa mendapatkan rahmat dan risalah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uppanna mabbage bapak e, misalnya Pak Ustaz Ghazali, na yolo mabbage, ai, di munrie mabelai, pattengnga pattengngana nonroi, Pak. Jadi engka de naruntu. Tapi idi sukkuru maki, namo mabelaki kadangkala runtu maki kebagian, walaupun kada jumami bawa, yasi bawa. Dibaca gitu, gitu. Sukkuru maki, alhamdulillah. Iya, jadi itulah kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus di Makkah, karena di situlah tepatnya pertengahan dunia ini, dan diminta untuk menyampaikan risalah ke seluruh Arab agar semua runtu maneki, insya Allah. Iye, pappada narekko loki mabbage, Pak, begitu. Aja de, de tu naruntu atau ya tu bayo lo gasai. Palena memang kale. Iyaro Nabitta memang menurut teori bahwa pertengahan di lalenna iye lino ko Mekah. Koro pas tujunna Ka'bah. Ya, ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Kalau kita berbicara, Puang, mengenai maulid, secara singkat dia tu yasengnge maulid, nasaba kadang-kadang yang diusampaikan iye, kadang-kadang kewengkalinga, makkeda pole mammulu, ayaseng maulu. Bahkan macuani, malewani okko mammulu. Engka masih, engkasi, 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 ditanya makkeda aga yaseng maulid, de nissengi. Iya, ini, kadang-kadang nasi kola, iya, lokkaki kecamatan anu, katau, lokkaki, ita katau, katau, ditanai, makkedai, "Porci ya, ayah sama lupa, disengi, maulid." So, iya, ini perlu juga kita sampaikan sedikit, Puang. Iyaro yasengnge maulid, Puang, secara singkat, secara singkat, ye. Iyanaritu membicarakan waktu dan tempat sejarah kelahiranna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyaro yaseng maulid. Iye, akkama makkeda, "Wewe, de gaya uruntu maulid." Makkeda, "Maulid iyaro telloe." Tenja tu, tenja iyaro. Itu ekspresi kecintaan kita. Iye, iyaro jadi, iyaro maulid, iyaro, Puang. Iyaro, iyatu Nabitta, ipaham manenni. Iyaro Nabitta luar biasana, Puang. Jajiwi hari Senin. Dan tepat tanggal 12. Dan tepat bulan Rabiul Awal di Makkah. Kelebihanna, Nabitta matewi tepat juga hari Senin. Mate Nabitta Rabiul Awal juga, dan tanggalnya juga tanggal 12. Iyanaro Nabitta, coba iyaro Nabitta. Dan de gaga tokko linoe, de muni di Puang, tapi majjati ki seddi, nda siparapo di Puang. Muni ni, akkeda, de gaga toko lino yang paling banyak disebut namanya ri lalenna tassesso, sangadinna Nabitta, nasaba jaminanna Puang Allah Ta'ala. Memang Nabitta selalu disebut sampai kiamat. Kalau sekarang penduduk dunia ada 4 miliar, umat Islam ada 2 miliar. Kalau kita salat berapa kali bekka siaga disebut asenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba luar biasa. De gaga tau pada-pada diteppu asenna pada-pada egana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diteppu si pada mega si, diteppu si mega. Bahkan salah satu manusia narekko diteppu asenna dengan sempurna, runtuki appalang dan de nessa sempajangnge menurut fikih, narekko massempajangki de diteppu asenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah Rasulullah. Rasul banyak kelebihannya, dia bahkan ada riwayat mengatakan yaitu Rasulullah narekko matinrowi namalupuwi, moto'i matu Nabitta messoi. Yatosi idi, narekko matinroki namessoki, motoki malupusiki. Aga, Nabitta narekko matinroi namalupu, motoi messoi, nasaba magi ditenai, "Innallaha yut'imuni wa yuskini." Puang Allah Ta'ala panreka napiruka. Ini Nabitta. Bahkan Nabitta dalam riwayat itu, iyaro Nabitta, iyaro Nabitta, pappada makkita ko mapettangi narekko matajang. Idi de tu de. Coba se'na narekko manreki nappa mate lampu. Macaiki, oh, PLN. Nitaki manre, nappa mate si lampu e. Mangka, weh. Buttina de ita tu. Padahal de ga salana PLN, de nisseng ko makkeda manre ko ga. Bo mate ni, mana se, de to nengka na makkamaja, tella makkamaja, na penre si, mattengngaki manre na pamate si lampu e. Mana kono koi. Iyaro Nabitta ko mappakkiro de, pada-pada, narekko matajang, ta itu Nabi. Bahkan engka riwayat itu Nabitta, yaitu Nabitta, yakko jokke degawa jojona. Manusia di dunia ini degawa jojo, hanya Nabitta, nasaba dilindungi itu. Bahkan Puang Allah Ta'ala, padahal napake tu tauwe, makkeda ko jokka mabela. Naloko massu bolamu, na de metto na gami tai jojomu, jo massu, pa de na tu mulisu. Iya, iya. Iya, pakena torolo. Iya, ada Nabitta de, nasaba Nabitta, bahkan Nabitta narekko manrewi, pernah makan bersama Ibnu Mas'ud. Aga nengkalinga, tasbih, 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 alhamdulillah. Tapi narekko idi manreki aga engkalinga, pince, sinru, sanggang, sigappu-gappu. Mannoko-noko toba. Iya, iya, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang awi saya pa di mende di, Pak. Ya, di mende. Paya tosi, Puang, ko na pura ka den tarik. Ya. Kemudian, apa namanya? Ya, mudah-mudahan kehadiratta iya, Puang, bukti kecintaan kita, kegembiratta lao di Nabitta. Cinta. Supaya dengan cinta, insya Allah, siruntu manekki Nabitta, Puang. Namo iyaro di bokoina, siruntu manekki Nabitta, siruntu manekki. Nasaba narekko magembiraki tu Nabitta tu, Puang Allah Ta'ala suruhki tu bergembira. Yako, "Qul fi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu." Alebbirenna Puang Allah Ta'ala Nabitta arennuko. Mabiasa de pala mangit kissana de. Iga orang yang paling pertama gembira diakkai paccallanna lahir Nabitta Abu Lahab. De, pa Abu Lahab aga, ilalenna korangnge ditabba-tabba wi ilalenna neraka. Tabbat yada Abi Lahab, pura digeso, digeso masi. Tetapi hanya orang yang pertama gembira lahir Nabitta, de topa napercaya, dipasakkai sessa di dalam Fathul Bari, diangkat takhfiful azab narekko esso Senengngi. Coba. Apalagi ini.